Rosule formadde, "بكل شعرة منها حسنة." Ó mor ummot ól, tuáñra zodi kurbani januar zoro dóile, kurbani januaror gaar maze zedún keñc asé, fottí keñcor maze tuáñralla ekkán ekkán neki asé, alhamdulillah. Añí fua, one baf, añí loridde dekíle onottú fuar muhábbot meçá di uçíyore zorani no aibó. Zodi añí loridde óile biyadobi óibo, Allar oralor maze homi zaibo goi, buijjó né no óibo? Etolla añáre dóro moro bañdí felaiba. Dui nomboror maze añáre zoraiba de, ze suri asé, surigán beci dár goriba. Foila fuñsanor zaga fán. Kiyá hoibar na abba? Zodi suri búta fuñsaite fuñsaite deri óile, one baf añí fua, baf futor muhábbot meçá di uçí, onottú zorani no aibó. Suri zodi dáró, dibar fuáñti fuáñti zoraiya furai gile goi ar muhábbote thaim no faibo. Buzái faijjó né no óibo? Yar fore abba añáre uñth gorí zoraiba. Ki gorí? Uñth gorí. Sit gorí zoraile añí uor mikká óiyum. Añár cehera uor mikká óibo né, mikká zoraile. Baf futor cehera e dhekka háile, muhábbot bolki bolki uçíyore, meçá di uçíyore, onottú zorani no aibo. Yar fore oba, e hotá beci mone raikkó ze, ya hoiyum diya na. Oba, are zorai bade ziba añár gat jubba asé. Oba, añár jubba uán nizaiyóre añár mare diba. Añár ma añáre beci duk gorí faille de ma. Aijja one añáre zorai felaiba, añár ma añáre no deibo. Añár ma añáre lon no faile, ó mas kom. Añár jubba uá sai sai mor maye dilore tosolli di fare fán, itminan di fare fán. Mor maye mor jubba uá sai saiyóre zibon haçai fare fán. Mor louwe touwe jubba uá mor mare diba. Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor fuar corot biyakkín mani, nizor fuare hoódde, "Fut, net óile, baf fute hoódde, fut, net." فلما أسلما وتله للجبين. Fua zor háibolla, bafe zorai dibolla toiyar ói giyé goi, redi ói giyé goi. Nobudó Allah ze engori neçaiyé, suri solar, saito, solaito sar. Tonor maze Allah zate pake asmanottú dhak maijje, "وناديناه أن يا إبراهيم." Allah hoódde, "Ó Ibrahim." Ibrahim engori asmanot tuli saádde Allar awaz. Torok háibar fúañti fúañti asmanottú Allah zate pake Jibrilore uggúa dumba loi fathaiye, ki loi? Dumba buli buijjó né? Ere hoddún han báña sóol asé diya, bolboilla sóol, éilla uggúa sóolor dhoil menda. Menda ibá honnúa hoi fare no bóle, Adom alaihissalamor fua Habil Kabil accíl de uá. Habil Kabile, Habile kurbani goijjíl de menda ibá Allar jonnotottú ene Ismail alaihissalamor zagar maze golai di, Ismailore fissá nelai felaiyé, subhanallah. قد صدقت الرؤيا, ó Ibrahim, tor kúabore tui añsa gorí daiyós, tottú ar zora no foribó, tor dil toiyar ói no saiyé de. مقید ہوئے امر سبحان کے، ہوئے دونوں راضی و قربان کے۔ Baf fut dunúzon zor háibolla toiyar óiye, fua zor háibolla bafe zorai dibolla toiyar óiye. Ettót Allah asmanottú menda di feçai hár jan basaiyé? Ismail alaihissalamor jan basaiyé. Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban dito neçail de yíanore Allattú fosón lagiyóre, kiyamot aiyé foijjonto tamam musolman ól nesabor malek óile, Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban diyíl de, aññí edde one zodi nesabor malek ói de óile, fuare kurban diya no foribó. Allah añáre sompotti di dinti, uggúa januar zoba goráibolla, kurban dibolla, Allah zate pake sunnot korar diye, sunnatu abikum Ibrahim alaihis salam. Kurbani hoó de yián Ibrahim alaihissalamor sunnot, buzí faijjó né ziya? No buzí falla de? Edilla thík kurbani aiccé diya, yián kó aiccé diya. Tóile sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Ya Rasulullah, fama lana fiha ya Rasulullah, añárálla ki asé?" Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban dibolla logil, añárattú ki gora foredde? Maikor awaz zeddúr zar, eddúror maa boin ólor hañsé ekkán onurot, onorar hañsé ekkán aros, aziyar waz sanore oinno dinor wazor dóil obehela goríyore no fúni boi táile gom no óibo. Aziyar waz sanore hárek maiyafua morotfua dunúdaiye beci beci gurutto di fúnile beci behétor óibo. Ze hotágin aziya hoó zaibo iín morotfuaindólla yó dorhar, maiyafuaindólla yó dorhar. E hotálla moloi sáb tará futtú di ratiya waz goródde, éilla waz iri, añára ekká fuaindóre dud diyóre, elan diyóre fúni ena, fan galot di di, era mo finai mo kua. Engorí obehela gorí fúnile cúndor no óibo, oná gurutto di fúno ekká gorí. E macor san uille de din loti cúru gorí hodin horaijje? Añár wazor mata gorí din oná forai felaiyó. Hodin horaij? E 10 din 10 raitor Allaye nam dóri sóon háiye de óile, e rait edde din iín boro ne cóñço? Keén boro? Rosule formadde, ze honó musolmanor maiyafua morotfua e 10 din 10 raitor maze dinor maze ruza rakíbo, dinot ki rakíbo ze? Mato na ze? Uggúa ruza bole 1 bosóror ruzar suwab, alhamdulillah. Hoówa ruza? Na mato. Hoówa ruza? Uggúa ruza ho bosóror? 1 bosóror ruza suwab óile 10 táile ho bosóror? Ho bosóror ze? Uggúa ruza rakí zodi 1 bosóror suwab fai, añárar, oná añára siniyum de, í gura fuainde no sinibó. Amburi di bak cíyar goijjé hoó uggúa. Amburi di bak cíyar gora mani buijjó né no buzó? Cóñço jinis di dhoóñr jinis fa. For example, borki baade eçe ikkini cóggua loilla aisá diyé. Loilla aisá íba hodún uggúa? Uggúa ho thiañ zaibo? Uggúa 1 thiañ. 1 thikka uggúa loilla aisá di zodi 10 kezi uggúa kural mas dóre, beci laf óiye náki hom laf óiye? Ze? Uggúa ruza loi zodi 1 bosóror suwab faiyé de óile, 1 thikka loilla aisá di 10 kezi kural mas faiba no na? No né ki ze? E hotálla. Bái o dustó ar buzurg, e 10 dinor hoówa ruza? Ar ekká só. E 10 dinor uggúa ruza 1 bosóror suwab 10 táile, ér bútore háli ze abar 10 din goni aile, 10 dinor din Idor din foribó. Idor din ruza rakí no faribá ze. Idor din ruza rakí faribá né? Faribó? No faribó? Hó. Faribó? Faribó? No faribó? Faribó? Añára añí dekí. Fua uggúa bafor loi guccá ói, Idor din ruza rakí félaiye de. Hár loi guccá ói? Kiyólla táikko de, hoóde mone hoilé babaye añálla gífini goijjé kiyá no ane. Ki gonji no ane de bóle? Gibini gonji no ane de, bafor loi guccói fua ki tái félaiye de? Ruza tái félaiye de. Ere bazo murubbi ókkol asé, ar accá mikká ói giyé de, bura ói giyé de manúic, fua uggúa Malaysia asé. Ítattú thiañ maiggé. Fuaye hoódde, "Ó fut," fuaye hoódde, "Ó ba, thiañ magódde ói. Tuáñrare Romzanot di di, inoddú aññí aijjó fúñzi no fari. Yá tuáñrare aññí kurbainna thiañ hottú ditam, di no faijjum." Eén hoiyére ar fuar loi guccói bafe idor nuwa ruza tái félaiye. Óibo né? De? Óibo? Oinno din ruza tákile uggúa ruzar maze ho bosóror sóab? 1 bosóror sóab. Idor din ruza tákile háram óibo. Ki óibo de? Kiyá? Allaye idor din bóle, Allaye idor dinoré ruza raibólla no bana. Idor dinoré hoóde bóle, "فإنها أيام أكل وشرب وبيال." Idor din bóle háfiya goré de din. Ki din de? Háfiya goré de din. Ar وبيال, futuni mal loi kúci aci goré de din. Edin kúci aci gorá foribó. Kúci aci no gorí ruza táikko de óile háram óibo. Tóile 10 dinottú 9 din gelói, 10 dinottú 1 din gelói ar hodin? 9 din. 9 dinor nouwá ruza ho bosóror sóab? Ére hás gorí idor agor din zibá asé, zibáre añárar ére ho tarík hoó? Mato na ze? 9 taríkor din. 9 taríkor din ze ruza uwá asé, íba bóle, íbare Arabir maze Yome Arfá hoó. Arfá hoó de, ze tarár kuale dóijje hójot zaibo. Hójot zaibo de manúic ókkolottún 9 taríkor din Arfátor moidanot zonnán fóros. Etólla din yíanoré hoó de Yome Arfá. Ze tará hójot zaibo, ítara baade. Ze tará hójot no zaibo, ítara, saiyó ze, ze tará kiyót zaibo, ítara baade, ze tará kiyót no zaibo, hójot no zaibo de ze tará asé, ítara 9 taríkor din zodi bóle uggúa ruza raké, edin zodi uggúa ki raké? Ruza raké, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. أو كما قال. Allar nobir pak zubane formadde, 9 taríkor din ze maiyafua morotfua uggúa ruza rakíbo, Allah bóle, giyé de bosór de aiyér de bosór, 2 bosóror Allah zate pake manúic íbar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Uggúa ruzar maze ho bosóror? Mato na ze? Ho bosóror? Yar age 8 dinor maze faiyé de 8 bosóror. Ho bosóror ze? 8 bosóror. 9 taríkor din rakí dibar dára ga ga faiyé ho bosóror? Tói 2 bosóror de 8 bosóre? 10 bosóror guná zodi Allaye houwá ruzar dára maf goré? Ó bazi sáb, namaz dua. Houwá ruzar dára? Nouwá ruzar dára zodi Allaye ho bosóror guná maf goré? 10 bosóror guná maf goillé ekka ekka laf ne beci laf? Loille aisá di ki dóraiyé fán? Kural mas dóraiyé fán, thík né? Ó, aijjó hoódde iri, háram óiya beci gorom. Keéngorí ruza táibo? Eén hoilé, añárar eçé hodún códor asé de ítara yá, fózoror azan dibar agottú, gúmottú uçíyoré, adúya mugor maze abul biri dórai, bossá dunúa bottole loi, gelde hailla beci de thiañ ún zefot loi, ezzonor agottú ezzon duñredde, hoçé zargói de? Fan bazar, Kutubalan zargói de, kiyólla? Lesulla, amolla, torharilla, fanolla, súarilla zadde, 100 lesu, Kutubalongottú, kemp 10ot, kemp 9ot aní besile, cóte 20 thiañ laf, ho thiañ laf? Noóile 50 thiañ laf de. Eén noó de? 20 thiañ laf ólla, nuwár no furi raitor 4ta baze baicá di zoór goi de óile, Hín tuwai baade besedde aram óiya. Boiccé de zaga no fade, boiccé de fumikká óiyere, kual rodiya. Zuhuror baade óite óite íbar muk fura di alu dhul ói giyói. Alu fura dite deikkó no onora, oinor thalor cítkale. Ziyán to oin beci baijjé, yían dukká hala, hom baijjé de yían dukká dóla mikká. Iya íbar muk tuk fura di alu dhul ói giyói. Houwa thiyala folla. Há? Banda. 20 thiyala folla tui dini din borbad no hor. Cera tera furiyóre fura di alu dhul ói giyói goi. Banda, 20 thiya, 20 thiyala folla edin duk goródde óile, ze uggwá ruzar dara ek bosóror gura maf ór, eilla ruzalla buli kini gori duniyar goromore sóijjo gorán foribó na? Foribó na ze? Foribó. Uggwá ruzar maze ek bosóror suwab. E rait zargói di na. Allahu Akbar. E rait inor maze ze hono giya uggwá rait zinda rakíbo. Howa rait? Uggwá rait ore zinda rakíbo. Ek rait bole Lailatul Kodoror edún suwab, alhamdulillah. Lailatul Kodoror ek raitor maze ho bosóror suwab, onora hoó sai? Onora hoó no? Lailatul Kodoror ek raitor maze 83 bosór 4 macor suwab. Ho bosór suwab ze? Lailatul Kodri khairum min alfi shahr. 1000 macottu aró betor Lailatul Kodor hoó diba. 1000 macore ponza mari murubbi ókkole ho bosór faiye? 83 bosór 4 mac. Lailatul Kodoror ek raitor ebadot 83 bosór 4 macor ebadotor fuan. Tóile ze hono kiya e Zilhojja macor foila 10 tarikor rait zin asé inore ze hono kiya zinda rakíbo, ek raitor maze 83 bosór 4 macor ebadotor fuan óibo. Alhamdulillah. Ek raitor maze ho bosóror fuan? Mato na ze? 83 bosór? Dui rait óile ga? Dui 83 4 mac. Tin rait óile tin 83 4 mac. Sair rait óile sair 83 4 mac. Eilla eilla ho rait faiyum añára? Ho rait faiyum? 10 rait. Ekka ekka laf ne beci laf ze? Ín Allaye añáralla rakí diyé de rait ín. Aijja añára ínore goru mas saibo. Ínore añára gurutto no didde, dam no didde, bái. Hás gorí, hás gorí, Idor agor zibá asé, ibár mutallaka alok ekkán fozilot asé. Mesal, hailla Id óibo, aijja rait ibá ariya. E rait ibá, Rosule formadde, "Man ahya lailatal idain." Ze hono kiya dunu Idor raitore zinda rakíbo, "Lam yamut kalbuhu yauma tamutul kulub." Kiyamotor maçor maze 50,000 bosór tiyai táa foribó de eçé, manúic ókkole kiyamotor kothin obosta dekí, manúic ókkolor kolobe ham no dibó, kolob fel ói zaibó goi. No buzó falla ze manúic ókkol bekkún besud mikká ói zaibó de thaimot, ze bonda bondi, ze maiyafua morotfua, Idor raitore zinda rakíbo, Allah manúic íbar dilore kiyamotor maçor maze mozbut rakíbo, manúic íbar demak fel no óibo, manúic íbar kolob zinda tákibo. Alhamdulillah. Ele nouwa rait, baade zaire Idor rait, 10 rait. E 10 raitore zinda rakí faille suwab beci ne hom? Mato na ze. Ki rait óiye de? Rait inore ki rait óiye de? Zinda rakí faille. No ze? Hóde huzure, etodin baade na añárar ekkán mon mozin hotá hoiyé de. Raitore zinda rakí de hóde dura. Mobailore sóore bore cáñtat dilo. Muore badoloti boi zaiyum de sokka kelat. Allah basraile fozor azan dile uiththum de. Sokka kelai kelai zinda raile óibo ne? Mato na ze? Mato? Geram but kelai? Henderet kelai? Free Fire kelai? Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kelabor bol kela sai sai, raitta zinda raile hobe? Hobe? No hobe na. Kiyót kaça foribo? Allar ebadotot kaça foribo. Kiyót káça foribó ze? Allar ebadotot káça foribó. Allar ebadot ki? Nomás foró, zikir goró, telawot goró, tosbih tahlil goró, zikir azkaror maze haçó. Allah more onora bekkúnore e hoiyí de 10 din 10 rait iínoré, onora buijjó ze añí ebbaró baiththá gorí hoói. Ek dinor maze ruza rakíle ho bosóror suwab? Ek bosóror suwab. Ek rait zodi ebadotot kaçai faijjí de óile ho bosór ho macór suwab? 83 bosór 4 macór suwab. E suwab iín Allah more onoráre dinot ruza rakí, ratiya Allar gulamir maze haçai, hoiyí de suwab iín hásil goríyore jonnotor girós boni duniyaittú zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Fariyum né ze incállah? Yar fore bái o dustó ar buzurgó, añárar decór maze ekkán bekkúnottú zana asé de mosola asé. Kiyé hoilé, gelde háilla yó añáttu uggwá dhoóñr amir sáfe fusár loiyé. E macór san ulilé, e óite cúru gorí gorur gola súri de foijjonto kura fai zorai no fare, goru sól zorai no fare, éilla ekkán mosola añárar decót bekkúnottú zana asé. Nái ze? No mate. Nái ze? Nái ze? Asé ze? Nái ze? Amir sáb uggwá gelde ailla añára, gelde ailla asóror baade Kutub Alomot dhoóñr uggwá amir sáb hoódde. Hoódde, "Huzur, añáttu ekkán ham goittó mone accíl né, kintu hoódde kurbanor san loi giyé de no faridde, kura fai zorai no faridde." Añí hoódde, "Hone hoiyé onore?" Hoódde, "Mosola bekkúne zana de no zana." Hoódde, "Ó, thík asé." Bái o dustó ar buzurgó, kurbanor san ulilé gorur gola súri de foijjonto kura fai zorai no fare hoi, goru sól zorai no fare hoi, ze mosolagan asé, yián sóhi né náki misá? Mato na ze. Hoódde onora no hoiba ze añára hoiba né ki hoódde na? Báiyo, uska koi hakikat nahi. Yiánor honó hákikot nái. Ebbe idot aibar cúdu dua kura gusso di bák hái idot ai fariba, bam o piu. Iín hone hoiyé de? Iín hodún agor zomanar maincé bokilai goittó de. Kúilla zara ziyó zamai ailiyó, kurbanor san uli baade, aram óiya baade zamai ói faribi de. Kura bái zorai no fare, tin keça mar di bák hái zoi. E hoi durai dito. No buzó falla bái? E hotalla, yiánor honó hákikot nái, zorai fariba. Ki gorí fariba ze? Kintu abar ekkán hotá, iín ere bekkí midiya tuli zagói to, e zamanar waz beci hótora. Hoódde kura gusso di huzur idot zaito óiye bát hái. Kura gusso di bát hái idot zaito óiye. Yián ekkán alok mosola. Kiyá hoilé, kurbanir idor maze kissú no háiya yián sunnot, ruzar idot aibar cómoi kissú háiya yián sunnot. Buzái faijjí né hono buzon onora? Kurbanir idor maze kissú no háiya yián sunnot. Ei hísabe no buzó, no háiya faille betor. Yián idor dinor hotá hoibar cómot hoiyum. Tók. Rakó ze. Ekkán mosola hoilam de onorare ki, kurbanir san ulite gorur gola súri de foijjonto kura faik zorai no fare hoi ze mosola asé yián sóhi né golti? Mato na ze. Aijjó de zorai bade na ze. Mato na ze. Mesal yián aiccí ya. Beci egana beci bondú bandób eçé asé. Hoódde huzur, aiccí de kura zoraito mone accíle, aram no fari de kurbanir san ulile de. Fariba. Fariba. Kura faik zorai fariba, osubida no. Yá ekkán. Dui nomborot. Ma kutara no matiyo da. Ei. No matiyo. Yar fore kurbanor san ule de óite cúru gorí gorur gola súri de foijjonto sul haça, nok haça, muc haça, dari haça, botol saf gora, lamar mikká saf gora. En hoilé buijjó de na? Zere naf wagaira safai gora. Yiánor mosola hoddúr? En hoilé añárar decót manúic dui kisím asé. Ho kisim? Hodún kurban goróiya ar hodún no goróiya. Kurban goróiya manúic zun asé úne Idor san ulibó de óite gorur gola súri de foijjonto nizor gattú honó jinis no haçi tákon nan ekkán istehbabi amol. Gorí faille beci behétor. Gorí faille beci behétor. Kintu ekkán hotá mone raikkó ze, aij no goijjó ze mosola hodin hoi diya foré. Honó uggwá maincé zere naf saf no goré. Idor san uli giyói, kurban goríbo de manúic ó. Añí hoindé hotá buzí, oná mone raikkó ze gom gorí. Illa ekkán mosola yad gorí faijjó de óile raite rait bór ebadot goijjó de ar tuáñra suwab faiba ze. Etolla mone raikkó, añí zere naf saf no goré honó uggwá maincé, kiyór san uli giyói. Añí ki gorí diyó manúic? Kurban goijjón diyó manúic. Ei hísabe añí toi ki gorí no farir riya? Mató na ze, saf gorí no farir. Saf gorí no farir, kintu ite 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 añáttu 40 din bárai zaiboi. En ódde óile manúic íballa safai gorí felon nan wajib. Safai, zere naf saf gorí felon nan wajib. Kiyá? Honó maincé zere naf safai no gorí 40 din bárai giyé de óile, yar fore manúic íba nomaz foille nomaz mokure taribó. Buzá faijjí né, ónora buzón né? Etolla zere naf wagaira, maiyafuain, morotfuain bekkúne faille sáptai ekbar safai goríba, no faror dui sáptai ekbar, no faror tin sáptai ekbar, no faror sair sáptai ekbar, ebbe no faror 40 dinor bútore bútore hámaka safai gorí fela foribó. Hámaka ki gorí fela foribó de? Safai gorí fela foribó. Yar fore arekkán mosola aiyé ze, añárar decót 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asór foijjonto foroz nomazor baade ekbar ekbar uggwá añáráttu tokbir fora foré. Ki fora foré ze? Tokbir íba bekkúntu aiyé né? Sai foro sai. Dhoóñr gorí foro. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Dal neelai fora foribó. E tokbir íba 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asór foijjonto foroz nomazor baade ekbar ekbar foron nan maiyafua, morotfua, dunú dhailla buliyóre foroz, dunú dhailla buli wajib. Dunú dhailla ki de? Mató na ze? Dunú dhailla wajib. Ere bútore morotfuain zun asé ínottú tokbir íbare dhoóñr gorí fora foribó. Maiyafuain zin asé ínottú tokbir íbare cóñço gorí fora foribó. Tokbir íba ki gorí fora foribó de? Maiyafuain de? Cóñço gorí foribó. Morotfuain de ka? Mató na ze? Ze ebela aiyó ze, ze tokbir gua, ze tokbir gua. Era loille mon hóraf ói zaibo de. Háttú háttú zagói zagói sába azi. Edu no lagibo ar suniyolla. Ki hoilam de bái? Ze tokbir íba morotfuaindóttu ki gorí fora foré? Éilla tokbir íba maiyafuaindóttu ki foron sa? Dhoóñr gorí? Mató na ze. Ze tokbir íba morotfuaindóttu dhoóñr gorí fora foré, e tokbir íba maiyafuaindóttu dhoóñr gorí foron no accíl? Mató na ze. Foron accíl. Kintu morotfuainde dhoóñr gorí forer, maiyafuainde dhoóñr gorí fori fare né? Ki gorí fora forer? Kiyá? Kiyá? En hoilé tiya. Maiyafuaindór awaz alga morotfuainde fúnibo bóli tokbir uddúa ki gorí fora forer? Mató na ze. Tokbir uddúa? Ze maiyafuaindóttu tokbir uddúa cóñço gorí fora forer, e maiyafua íbaye uñçor maze rong di, mugor maze mekap di, Tin kuinna eskart matát di, nailon za, pok za, lenda za, men za, seppet, tiri fis, seppet, wan sart findi. Bottole beg loi, earfon hanot di, Baidu, Oppo, Realme, Samsung, iPhone átot loi, kuri usol sendal findi, kostomot zaiyóre, házar házar morotfuaindóre loi, fúan mazé maiyafua, nasi nasi gan gaiyóre, alga morotfuaindóre fúnai faribó né? Mató na ze? Yá fúnar né? No fúnar? Fúnar né? Bái o dustó ar buzurgó, ekká só sai giya, añárar Abu Hanifa rahmatulláhi alaihir mazhab mutabek, dórmo mutabek, añára nomásor niyot bañdíbar cómot morotfuaindóttu át hoddúr tula foré? Allahu Akbar hoi niyot bañdíbar cómot hoddúr tula foré? Han borabor tula foré. En no ze? Maiyafuainde han borabor tule náki hañdi borabor tule? Eddúr tula foré de ítarattú. Eddúr tuli fare né? Kiyá? Maiyafuainde eddúr át tulile intú algó ói zaiboi. Namaz óibo. Ki ói zaiboi? Algó ói gele maiyafuaindór mal dahá zaibo. Maiyafuaindór jisim dahá zaibar ekkán ehtemal asé. Yíanolla maiyafuainde eddúr tula foredde. Ze maiyafuainde nomazor maze foijjonto át han borabor tuli no fare, héilla maiyafua íbaye añárar decór maa boinainde bazu gat di diba, át baiththá né lamba? Mató na ze? Gat diyé de bazu íba loi fet fit dahá za né? No mate. Sirif mumor sombotti ín dahá no zar de ri. Ar ún bekkún dahá za né? Dahá zar de óile, bái o, maiyafua íballa háitte né báitte? Mató na ze? Accá, Allahu Akbar. Ke só ze? Ehón añárar maa boin ól ziín beforda soler, ziín Koksbazar banijjo melat zai, Koksbazar bicot zai, nanan kisimor amiu miu, dhoilla bodhoilla wahayati ókkol gorér. Ín bekkún añárar fuzzíyain né? Mató na ze? Ze maiyafuainde wahayati gorér, befordogi soler, dhoilla bodhoilla fitna fasad ókkol maiyafuaindor dara aiyér. Maiyafuain ín Kutubalom, Baluali, Thenghali, Hakimpara, Jamtoli, Sofulada, Sammar, Kulunsi Farang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Dundumma óite Bacon cóoror maze tollor gorí asmanottú foijjé de né náki añárar feçottú neille de? Mató na ze? Añárar feçottú neille de né? Añárar fuzzíyaindóre añára no solile ham óibo né? Hoó de huzur no ze. Aforó lamba no óiyum ze, bengoró baiththá no óiyum ze. Añár gañe honó boittá gorí Allah, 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 Allah gorí mace 3 din, sáptahe dui goctó, ruzana dui talim, bicíbbare cób guzari, bosór bosóre cilla hári, modorasat Buhári Muslim forai, honó boittá jubba gat di tin tosbí adai gorí, honó boittá gorí jonnotot zaibailla óiye. Óibo? Óibo? Añí onoré buzái di. Uñittole cíyal gorí bisor kuñri nizar goi. Ki nizar goi ze? No mate. Uñittolor hañsar maze futor bouwor kamra. Bouwottú gura dudor fua asé. Fua hañder de dud dibálla, maa fuare dud der. Etonor maze uri cíyale kura nizar gorí ar fua félai de maaye cíyal duñrai no farer. Etonor maze óurore dhak maijjé. "Ó dhaba, bisor kuñri cíyale nizar goi de." Cítkale wa, óurottú uiththé mone hoór ar bouwore hoódde, "Óri, iín undure kurassó thaner de balla." Futor bouwe hoódde, "Ó dhaba, añí kurassó de kuñrir man no buzír de né. Kurassó dóitto bóli siñók goittó de yá, koóñk gorí uiththé hoódde." Ebela óur tái farer né ar uçá forer? Mató na ze. Uiththé uçí faikká zai uzu banai, Jubba gat di, zebottú ator cíciri neelai, ator tator dicá guri di, añziri uttú Kuran Córif lamai, cúndor guri dhoóñr dhoóñr guri Yasin sura forer. Yasin wal Quranil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Ki forer? Mato na ze? Yasin sura forile ciyale bisor kuñri eri dibo na? Mato na ze? Kengóra foribo? Hé? Lori dhoóñr gua loi, batti sáffa loi, dhene banor fuain dhai loi. No buzó falla ze age hare lorani za foribo? Thík ne? Mane, bái o dustó ar buzurgó, ze uñíttolor mesal dilam, uñíttol óiye de añár gór. Añár góror maze añár zí asé, bóin asé, ma asé, bibi asé de ín bisor kuñri. Añár góror maze dui thinga ciyal goli bisor kuñri nizar goi. Ho thinga ciyal? Dui thinga ciyal no sino? Namaz dewa. Messi mar hát suraikké dewa, Ronaldo mar hát suraikké de un ki? Ho thinga ciyal? Dui thinga ciyale bisor kuñri nizar goi. Añí mosjidor maze fozoror nomaz fori baade memboror hañsat tíyaiyóre, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Dustó buzurgó, añára hokká hotáre mehénnot gorí cíkiyóre amol gorí faille, fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elóm zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor ekhlase niyot, só nombor dawot. Hoi hoiyóre añára só nombor talim dir. Modorasar maze muhaddes sábe Buhári forar, no buzó falla de Muslim forar, Tirmizi forar. Buzái faijjí né, no buzé? Óre ciyale ki nizar goi? Mato na ze. Bisor kuñri nizar goi de, añár Buhári foraye ham dibo né? Mato na ze. Só nomborot talim diye ham dibo né? Ki gora foribo? Ki gora foribo? Añár zerbare, añár bibire, añár mare, añár boinore age zeén gorí fari eén gorí laçi loi neeli, dui thinga ciyalottú surai lowa foribo. Surai zodi no lo, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ól, Allahu Akbar. Kuran edde hádisor mesal loi Arkanor zomin loi beci mil há. Añárar decór maze goru soraito de fuain de. Onottú zana asé né ze? Goru soraito fuain adinna górot gile, bakka becór maze giroste fusár loi, "Ó Abdullah, ailla fua, ailla bolodor gá gom ói giyói né, sainda gaye sóre dud hábaiye né? Alla gorure raittalla boijjal diyon né, doma goru dicá gorí baindon né, ratiya ono kunala siriyóre soddaror dana aibo né?" Fusár lo né? No lo? Allar nobi formadde, "Ó mor ummot ól, ala kullukum ra'in." Arabir maze ala hoó de ibá beci húciyar lofz. Allar nobiye espid di, húciyari diyóre hoó de, "Ó mor ummot ól, húciyar. Tuáñra bekkún gurúfuar dhoil, zeilla gurúfuar girós asé, añí edde onor uggúa girós asé né?" Mato na ze, añárar girós honnúa? Honnúa? ہمارا گرست کون ہے؟ ہمارا گرست کون ہے؟ Hé? Zeilla dinbór goru sorai baade añár zinna górot za foré. Duniya yíanottú zibon añçai baade añí edde onottú háilla beinna Allar dorbarot za foribó né no foribó? Foribó né? No zai faribá né? Faribá né? واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Allah formadde, bonda, en ekkán dinore ekká tui dhora, zedin tuáñra bekkúnottú Allar hañsé zagói foribó, zagói foribó. No zai faijjum né, tái fariyum? Hé? Allar hañsé gele Allah fusár loibo, banda. Hé amir sáb, ó muhaddes sáb, mufti sáb, muhtum sáb, moloi sáb, hafez sáb, sodor sáb, daktor sáb, e student sáb, youth sáb, teacher sáb, sáb ókkol de báiyain ókkol. Monot rakís, e banda, ecarar azan di e mottor tui batti bála nomaz foitto aijjós, tor fuañti cúndor gorí ek dostorhánat boi bát háiye de tor fut. Tui nomaz foitto aiyór tor fua ek dostorhánat tor fuañti bát háiyore mobail átot loi earfon ánot di faárot tuilla tular goi de baf. Tui deki baade tor fuare mana goijjíli na, fusár loibo né? Mato na ze? No loibo? Loibo na? E baf, cúkkurbar tui 3 din no aibálla bóli gaddí fuská loi góttu neeli giyós goi. Tar zerfá tor muúntu bottole bekkúa loiyóre bandor zamela zargói de TikTok goríballa. Há? Social media maze sóbi saribálla neeli zargói de, tor zíyore tui mana goijjós na. ألا كلكم راع. Úñttole dutinga cíyal goli bisor kuñri nizargói, Yasin sura foille ham no óibo. Buzái faijjí né no buzé? Bái o dustó ar buzurgó, ze maiyafuainde tokbir gán to cúru gorí fora forer, eilla maiyafua ibá kemfor maze, bolokor maze, dhoóñr dhoóñr gorí mati mati tái átot loi, dhene banor manúic ókkol loi baár kule neeli hoijja bazai faribó na? Mato na ze. Faribó? Maiyafuaindóre baár kule neelai dódde bái. Nizor bibi ólore racon suraibálla, gesor thanki suraibálla, sabon suraibálla neelai dódde bái. Ze maiyafuainde tokbir gán to cúru gorí fora fore, hé maiyafuain beforda soli faribó né? No faribó, mone raikkó. E hotálla bái o dustó ar buzurgó, Allah more onora bekkúnore, nizor bibiyaindóre, nizor boinaindóre, nizor maaindóre, nizor isto kutum egena gucthí, nizor bol sole de, nizor pawar sole de, héilla nizor mataháti zedún añár ahalo ayal asé, fuzziyain asé, inore dórmor bútore rakíballa, kontrolor bútore aníballa cesta goró. Aijja beci boro afsus. Añí onorare gorídde no waz. Añáre añí gorídde. Añárar Acraf Ali Thánobi rahmatulláhi alai, zibá beci boro añárar hakimul ummot, íbar góthona hoilé bout cómot dorhar. Añárar beci boro uggwá akaber ólor bútore, buzurg ólor bútore, íbattu bóle ekkán nizor amólor maze honó ekkán kutai asé de noóile, jinis yíanoré bóle wazor maze beci bar bar hoitó óibo. Kiyá? Hoóde wazor borkote añáttu Allah yían amól goríbar toufik aiyé fán. Buzái faijjí né no buzé? Ei hísabe onoráre hétab goróm de no, añáre añí hétab goróm de. Aijja añárar decót ekkán rosom boni giyói. Fua biri razi dibálla bafe kol goillé, "Abá, kurbainna goru toru no laibo né tottú?" En hoilé, "Ó fut, mone hoilé kurban no goijjóm ni? Eddur dorhar nái." Añár hoilla zará fua fut edinna Cóbina Bunair Efzanor dú fare goiyé de. Añár fua kelas 8 or maze M nomborot fas óiye de uggwá fua, Ingilícor maze. Añár fuattú uggwá dhoóñr mobail nái de. Maincór fuainde hotót hécerar. Ó fut, mone hoilé kurbanilla thiañ no dinní, añár fuabar uggwá mobail loi dise na. Hattú magedde? Mato na ze. Hé? Fuare mobail loi dódde. Fua íba zedi mobail faiyé de lóti ar nomás forer né? Mató na ze? Ki goródde bái? Añár zana mutabek, añí uggúa bicí nakes, bicí boro gunágar. Onorár hañsé request, onorár hañsé át zur gorí hoómodde, añár zana mutabek gura fuaindóre Añár zana mutabek fuaindóre gumra goríbolla ar kissú no laibo, uggúa uggúa mobail loi dile óibo. Ki loi dile óibo de? Misá hoiyé na háñsa hoiyé, hoó sai ze? Oná mató na ze? Etolla bái o dustó ar buzurgó, onoráre ekkán hotá hoilam de, mone rakíba ze, mone rakíba, añár dindari loi ham no solibo, age añár fuaindóre thík gora foribo. Allah añára bekkúnore nizor ahla iyalore jahannamottú basé de héilla taalim dibolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Tóile 9 tarikor fozor óite 13 tarikor asor foijjonto foroz nomazor baade ekbar ekbar tokbir ibá foron nan ki hoilam ze? Allah añára bekkúnore foribálla toufik ata formok. Yar fore Idor din óiye. Buzí faijjí né no buzí? Idor din beinna. Idot aibar somot ze, Idot aibar agottú gusól goron sunnot. Gusól goron ki ze? Sunnot. Miswak goron? Yara miswak gorí né? Yara hoiccá bandi toothpaste gore de. Toothpaste sunnot no, ki sunnot de? Miswak sunnot de. Miswakor maze óttor gán faida asé, hoón ze. Dorse Tirmizi hoi uggúa kitab asé, íbar maze hoón faida hoiyé ze? 70 gán faida asé miswakor maze. Kintu ebbe ek nomboror faida bóle honnán hoó na ze? Imatatul aza anil fam. Mukóttu bas zaibogói ki goillé? Miswak goillé. Ek nomboror faida yían. Ebbe last faida honnán hoó ze? Fúniba né? No fúniba bálla? Fúniba né? Last faida bóle, ze maiya, ze morot miswak goríbo, Allah manúic íbare moribar somot ze kolima nosib goríbo, alhamdulillah. Miswakor duara moribar somot ki nosib óibo? Éilla sunnot yián goillé gom óibo né, no goillé gom óibo? Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mori zaibo de thaimot, entekal óibo de thaimot, Ammajan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar bái Abdur Rahman ibne Abu Bakar, Abdur Rahman, Abu Bakar Siddikor beta Abdur Rahman galor maze miswak loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore saito giyé. Rosul Islame Abdur Rahmanor galor maze miswak deki dom dóri engori sai táke. Ammajan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhaye ottu aiyé de, Rosulottú miswak goitté mone hoór de no hoi, a Aisha, miswak kóñri norom gorí Rosulore miswak gorai diyé. Rosulore ki gorai diyé de? Ze miswak Rosule moribar cómot foijjonto no fela, moribar cómot foijjonto miswakore eri no de. Aijja ummote éilla boro miswakor sunnotore eri di felaiyé. Miswak goró. Miswak goríba, gusól goríba, kúcbu lagaiba. Ki lagaiba? Kúcbu lagaite mone rakíba ze morot fuainde eén kúcbu no dibo ze kúcbur gaa dahá za. Maiya fuainde eén kúcbu no dibo ze kúcbu dure za. Buzí faijjí né no buzón de? Mesal, ator kúcbu hoçé za? Hone di no faribó? Maiya fuainde di no faribó. Kiyá? Maiya fuainde kúcbu dure za de zodi dile, dui thinga cíyale niyas duri aái zaibo. Ó, ibár to kúcbu bála asé, há, ó. Dui thinga cíyalottú ari no faribá, kúcbu dure za diba dile. Morot fuainde gaa dahá za de kúcbu di no faribó, makeup, senahar, powder, iín hone di no faribó. Powder dile tileyó bottole dahá no za fán diya foribó. Yá baze fuain asé de, Idot aibar cómot zeçá powder diye fán, agagura dóla óiyore ene mucé larai diye fán gorí aái zagói. Ar hodún asé fuain? Yián to fúra diya makeup, yián to fúra diya, yián to fúra diya, yián to fúra diya. Makeup diyóre bazarot zadde, córom no goré bálla. Íte aró maiyafua kualar. Ki kualar de ze? No mato ká? Maiyafua kualar de. لعن الله المتشبهين بالنساء ولعن الله المتشبهات بالرجال. Ó morotfuar uore Húdar laanot, ze morotfua maiyafuar dóri solibo. Ze morotfua har dóri solibo? Éilla morotfuain unor uore Húdar, Allar laanot. Yar morotfuain hodún asé de. No buzó? 250 tiya diyóre saippé one side uggúa findi, mala uggúa 50 tiya di loi, íte yó maiyafua kualar. Mate de tate de be maiyafuain de duguri na. Ettór gór, ene decót maiyafuain beci óite bon no dórer. Tottú gela maiyafua kualar de kawa zai. Ze morotfua har dóri solibo, íbar uore Allar laanot, íbar uore ki laanot? Ó maiyafuar uore Allar laanot, ze maiyafua morotfuar dóri solibo. Laanot mane ki? Laanot mane ki? Hoó sai ze? Laanot mane ki? Laanot mane ki? De? Íba laanot niki? Ze morotfua har dóri solibo, mato, maiyafuain dóri solibo, e morotfua íbar uore ki? Allar laanot. Ze morotfua maiyafuar dóri solibo, e morotfua íbar uore Allar laanot. Ze maiyafua morotfuar dóri solibo, éilla maiyafua íbar uore Allar laanot. Allar laanot mane, أيأس بعضهم من رحمة الله، كما رواه في تفسير الجلالين. لعنت کا معنی اللہ کی رحمت سے دوری۔ Allar rahámotottú dure táibo manúic íba. Allar rahámot sára honó bonda soli faribó né? Yá niyat gole diba har rahámot? Niyat nele diba ga? Allar rahámot sára soli faribá né? No faribá. Etolla morotfuainde eén kúcbu no diba, ze kúcbur ga dahá za. Buzá faijjí né no buzá? Ga gusól dui, ebela hoor findibar somot ze hoilla hoor findi aiba idot. Mato. Yián aññí no hoiyum, onottú hoó foribo ehón. Mato na de. Hoilla hoor findi aiba idot. ويلبس جديد ثيابه. Nuwa hoor findi idot aibo. Enne? Ze? Neiye. ويلبس أحسن ثيابه. Zattú ze hoor asé, ere bútore zibá gom asé íba. Yá bazon baf asé de, fuar loi guccó óiyore Malaysiattú thiañ no de de, baz uggúa gat di aiccé de, idot tali diya. Longi ekkán findi aiccé de, uwá siri uththá. Yá findi gaiccó mamu, hoó de mone óile fuaye thiañ ká no de. Fuar loi guccó óiyore idor maze furan hoor findi ana añçibo. Ar baze fuain asé de, bafor loi guccó ói. No buzó, ide teikka uggúa matát di aiccé de faça. Gonji uggúa gat di aiccé de, íba gamor bac foidde, uçá no. No haçibo. Nuwa hoor findi aiba. Nuwa hoor findi aibar cómot ze rasta bái aiccó idot, e rasta bái no zaiyóre idottú ar rasta bái zon nan sunnot. Buzá faijjí né no buzá? Inti aiccó, inti zaiba. Kempor maze zodi rasta no táile keén goriba? Zinti aiccó inti zaiba deri. Añárattú kempor maze to honó edún rasta nai. Hoó de no huzure wazot hoiye, zinti aiccó inti no zaito, e inti tiyara tuli fela. Itare gori bái fela. No haçibo. Kurbanir idor maze kissú no hái aiyon sunnot, ruzar idor maze kissú hái aiyon sunnot. Buzá faijjí né no buzá? Yar fore idor nomaz dua fori zai bade uggúa añára ze goru zoraiya, no buzá bolla de, men añár hotá óilde yián. Ze goruwá zorair kurban gorir, kurbani hattú gora fore. Ki gora foribo? No buzá bolla de. Hattú gora foribo, ki ki gori fariba? Goriba de keén keén goriba? Tinnán hotá baiththá gori hoiyum zai, yar fore incállah fura diyum. Fariba né de incállah? Ekkán beci deri no buzar, ekkána gori. Ze kurbani añára gorir, kurbani ibá aiccé de, hontú hoibar no de? Kurbani ibá aiccé de, añára zeén kurbanir mosola fusár loir onoráttu, Onorá zen añáttu fusár lor, endilla sáhaba keram ókkole yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu fusár loiyé, "Ya Rosulullah, ma hadihil adahi?" Kurbani hoóde ín ki? En hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e juab ki diyé? Hoóde, "Sunnatu abikum Ibrahim alaihis salam." Ó mor ummot ól, kurbani hoóde yián onorá añárar baf Ibrahim alaihis salamor sunnot. Kurbani hoóde Ibrahim alaihis salamor ki bole de? Keén sunnot de? Ibrahim alaihis salamottú onorá baiththá gorí hoilé de, Ibrahim alaihis salamottú duwá fua. Hoó fua de? Uggwar nam Ismail, ar uggwar nam Ishak, alaihimas salam. Ismail alaihis salam hoóde íbar maar nam Ma Hajera. Íbar nam ki nam de? Ma Hajera. Íba Ibrahim alaihis salamor bibi. Ín lamba hoilé fozor fari zaibo, añí dur no hoiyum. Ma Hajera de fua Ismailore, ya ziyót Zomzomor kua asé, ya Saudi Arobor Baitullar fuddá ottú, ziyót Zomzomor kua asé, híyot maze Ma Hajerare de Ismail alaihis salamore eri Ibrahim alaihis salam geil goi. Ítara eçé táki dhoóñr óiye, maa fua dunúzon. Ismail alaihis salame re engori neçai gille, neçai riyóre íbaye faní hái no fari Ismail alaihis salame théñ théñ gorí hañder de eçé, hañdibar somot fuainde for muri hoçé fore de wa. Meçit fore de, Ismail alaihis salamor théngor for murittún Allah zate pake Zomzomor kua nelai diye, alhamdulillah. Íba Zomzomor kua. Zomzom mani ítarar zubanor maze thér za. Far bañdí diyé de, ó faní duri no zai goi, tóri ták, tóri ták, en gorí de. Zodi Ma Hajeraye Zomzomor kuare far bañdí no diyóre, zodi mela raitó buli, eçé belure de fezi óite, bel bole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna Zomzomor faní foóñsi de bole, subhanallah. Yián Allar elomot asé, Allar hékmotor maze asé, far bañdí donor dana añára no faidde. E Zomzomor faní háiyore Ma Hajera loi Ismail roiyé, táite táite, فلما بلغ معه السعي. Ismail alaihis salam zettót ekkána cíyana óiye, sa'ya bamana cíyana, añára Rohingya hotá tuli. Ekkána ki óiye? Cíyana buli buzó né no buzó? Sawa, ekkána dhoóñr for foijjé óiye, for foijjé hotór óiye, yiánor tofsiror maze, كما رواه في تفسير جلالين. Jalalain Córifor maze lekédde, ek rewaitor maze lekédde 7 bosór óiye, ar rewaitor maze lekédde 13 bosór óiye. Ho bosór óiye ze? 13 bosór ók, 7 bosór ók, for foijjé óiye. For foijjé de tonor maze fua Ismailore baf Ibrahime dhahai loi fummikká zaiyóre uggúa Mina hoiyóre zaga asé ekkán. Minar iyót nizaiyóre fuare boá goráiyóre Ibrahim alaihis salame hoódde, "Ó fut, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Ibrahim alaihis salatu wassalam fuare hoódde, "Ó fut, añí uara uri tin rait kúabot dekí de toré zorai diyan." Toré ki gorí diyan? Horai dekí. Nobir kúab ba monzalaye wohi. Wohir monzalar maze nobir kúab. Nobir kúab misá nai. Aró uara uri horai dekí. Tin rait dekí. Fuare zorai to nibar cómot cóitane bole tinbar dúka diye. Hobar ze? Hobar? Tinbaror maze Ibrahim alaihis salame cóitanore enguriya Minattu fattór feñçai loi maijjé de, enguri enguri maijjé de. Uggúare hobar hobar maijjé, sátbar, sátbar sátbar fattór maijjé. Hobar ze, añáre dúka no dis, en hoi. Etolla Ibrahim alaihis salame nizor fuare kurban dito nibar cómot cóitane hobar dúka diye de, tinbar dúka diye de, tinbaror maze ekbaror maze howa howa fattór maijjé de. Sátbar sátbar tin áte howa, 21 fattór maijjé de. Yián Allattú gom lagi, kiyamot aiyé foijjonto zedún manúic hoj goitto zaibo, bekkúnottún cóitanore 21 fattór maron nan tamam ummot ókkololla buliyóre beci wajib. Hámaká mara foribó. Ehóno mare. Cóitan ziyántu accíl yíanti, cóitanor améthiya, améthiya sura na lela, nicána. Saudi sorkare di raikké, eilla yattú nil ói giyói. Boccó tán, mazila cótan, cóna cótan hoiyóre ki di raikké? Namato kaze. Nicána di raikké, ére zaiyóre mara foré. Fattór. Bismillah, Allahu Akbar, hoi enguri enguri mari diriya. Buijjó faijjó né hone buzí? Tóile háiro, yiántu nize ére buá gorai fuaré hoódde, bafpute hoódde, fut, bafpute hotá, ére lamba hoibar nái, aññí toré tinbar uara uri hoówa foiddé ki de toré zorai diyam, tui keén hoós hoó. Ismail alaihissalame hoódde, tui añáre no falos, añáttu mamma aró duk gorí faillé de, toré aññí gum gorí no uddúa sini. Za, aññí tor hotá no maniyum. Hoiyé né? Mató na ze. Bafput hodin bicí dhoóñr elaka. Bafputor taalluk bicí dhoóñr taalluk. Ín góthona lamba, Allah toufik dile ar din hoiyum, cómot befúrai zargói. Fuaye hoódde, "Abá, يا أبت افعل ما تؤمر." Abbú, Allar tonore zeilla ordar diya giyé, eilla ordar mutabek gorí felo. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Kurane Pakor 23 farar maze asé ayat. Allah, Abba, Abba, one añáre sobor goríyar bútottu faiba. One kúabot zeilla deikkó eilla gorí felai faribá, aññí sobor goríyar bútottu faiba. Kintu abá, saiyó ze keén fua. Abá, añáre zoraibar somot ze onore añáttu tinnán corot asé. Hoán? Hoán ze? Hoán? Mone raikkó ze. Abá, añáre zoraibar somot ekká doromoré bañdí felaiba. Kiyá hoibar one? Abá, añáre zoraibar somot eri diya zoraile, aññí lorile, one baf añár fua, aññí fua one baf. Aññí loridde dekíle onottú fuar muhábbot meçá di uçíyere zorani no aibó. Zodi aññí loridde óile biyadobi óibo, Allar oçalor maze homi zaibó goi, buijjó né no óibo? Etolla añáre doromoré bañdí felaiba. Dui nomboror maze añáre zoraiba de, ze suri asé, surigán beci dhár goriba. Foila fuñsanor zaga fán. Kiyá hoibar na abba? Zodi suri búta fuñsaite fuñsaite deri óile, one baf aññí fua, baf futor muhábbot meçá di uçí, onottú zorani no aibó. Suri zodi dhár, dibar fuñati fuñati zoraiya furai gile goi ar muhábbote thaim no faibo. Buzá faijjó né no óibo? Yar fore abba añáre uñth gorí zoraiba. Ki gorí? Uñth gorí. Sit gorí zoraile aññí uor mikká óiyum. Añár cehera uor mikká óibo né, mikká zoraile. Baf futor cehera e dhekka háile, muhábbot bolki bolki uçíyore, meçá di uçíyore, onottú zorani no aibó. Yar fore abá, e hotá beci mone raikkó ze, ya hoiyum diya na. Abá, añáre zorai baade ziba añár gat jubba asé. Abá, añár jubba uán nizaiyóre añár mare diba. Añár ma añáre beci duk gorí faillé de ma. Aijja one añáre zorai felaiba, añár ma añáre no deibo. Añár ma añáre lon no faile, ó mas kom. Añár jubba uá sai sai mor maye dilore tosolli dibare fán, itminan dibare fán. Mor maye mor jubba uá sai saiyóre zibon haçaibare fán. Mor louwe touwe jubba uá mor mare diba. Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor fuar corot beggín mani, nizor fuare hoódde, "Fut, net óile, baf fute hotá fún net." فلما أسلما وتله للجبين. Fua zor háibolla, bafe zorai dibolla toiyar ói giyé goi, redi ói giyé goi. No buzó Allah, zeén gorí neçaiyé, suri solar, saito, solaito sar. Tonor maze Allah zate pake asmanottú dhak maijjé, "وناديناه أن يا إبراهيم." Allah hoó de, "Ó Ibrahim." Ibrahim engori asmanot tuli sar de Allar awaz. Torokka ibar fúañti fúañti asmanottú Allah zate pake Jibrilore uggúa dumba loi fathaiye, ki loi? Dumba buli buijjó né? Ere hoddún hamba sóol asé diya, bolboilla sóol, éilla uggúa sóolor dhoil menda. Menda iba honnúa hoi fare no bole, Adom alaihissalamor fua Habil Kabil accíl de uá. Habil Kabile, Habile kurbani goijjíl de menda iba. Allah jonnotottú ene Ismail alaihissalamor zagar maze golai di, Ismailore fissá nelai felaiye, subhanallah. Hoó de, "صدقت الرؤيا", ó Ibrahim, tor kúabore tui añsa gorí daiyos, tottú ar zora no foribo, tor dil toiyar ói no saiyé de, مقید ہوئے أمر سبحان کے، ہوئے دونوں راضی و قربان کے۔ Baf fut dunúzon zor háibolla toiyar óiye, fua zor háibolla bafe zorai dibolla toiyar óiye. Ettót Allah asmanottú menda di feçai har jan basaiye. Ismail alaihissalamor jan basaiye. Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban dito neçail, neçail de yíanore Allattú fosón lagiyóre, kiyamot aiyé foijjonto tamam musolman ól nesabor malek óile, Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban diyé de, aññí edde one zodi nesabor malek ói de óile, fuare kurban diya no foribo. Allah añáre sompotti di dinti uggúa januar zoba goráibolla, kurban dibolla, Allah zate pake sunnot korar diye, سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. Kurbani hoó de yián Ibrahim alaihissalamor sunnot, buzí faijjó né ziya? No buzí falla de? Edin loi thík kurbani aiccé de, yián tó aiccé de. Tóile sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Ya Rasulullah, فما لنا فيها يا رسول الله, añárálla ki asé?" Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore kurban dibolla logil, añárattú ki gora foredde? Rosule formadde, "بكل شعرة منها حسنة." Ó mor ummot ól, tuáñra zodi kurbani januar zor dóile, kurbani januaror gar maze zedún keñc asé, fottí keñcor maze tuáñralla ekkán ekkán neki asé, alhamdulillah. Ekkán keñcor maze ekkán ekkán neki. Sáhaba keram ókkole fusár lodde, "Ya Rasulullah, فالصوف يا رسول الله." Ya Rasulullah, bera sól keén óibo? Bera sólottú ki beci? Rosule formadde, "بكل شعرة من الصوف حسنة." Bera sólor gar maze zedún keñc asé, fottí keñcor maze tuáñlla ekkán ekkán sóab asé, alhamdulillah. Buzí faijjí né no buzí? Tóile kurbani hontú aiccé de? Yián baikká gorí buzí faijjí né no de? Ebela hattú gora foribo de. En hoilé kurbani, zakat, fitra, tinnán jinis asé añárar decót. Tinnán ekku dhoilla. Bec kom nái. Kintu ikkíni gorí ekkán bec kom de ki en hoilé, zakator maze bosór fura fore, fitra edde kurbani maze bosór fura no fore. Kurbani edde fitra hoó de, fitra hoó de ziba fitra diya añára idor din biyane nesabor malek óile manúic ibattú fitra diya fore. Idor din biyane nesabor malek ói de óile manúic ibattú kurbani gora fore. Zakat hoó de iba ma bosór fura fore, eddur bec kom. Nesabor malek hare hoó de? Idor din biyane honó uggúa manúic nizor góror sázo saman ek bosórolla húrak fati rakí, dorhari zoruri sázo saman zin asé, iín górolla rakí baade ze manúicottún sáro bonno tula rufa kini fare de, eddur sompotti tákibo, manúic ibattú kurbani gorónan foroz. Kurbani gorónan ki ze? Sáro bonno tula rufa hoó de hodún? En hoilé baiththá hotá, añára edin no siní. Añára ya ere Bangladecót así, Bangladecór maze korib korib 2 lak tiya loi táibo. Korib korib ho lak tiya ze? Idor din biyane ze maincóttu 2 lak thiañ Bangla thiañ táke, hóssa bissa górolla dorkarilla rakí baade. Hajot asoliya, ziínoré añárar decót zoruri asbab hoó, zoruri asbabolla rakí baade, kúrak fatilla rakí baade, idor din biyane Bangla ho lak thiañ ze? Korib korib 2 lak thiañ ze maincóttu táke, maincóttu ki gorá foribó? Mato na ze? Kurbani gorá foribó. Hoóde huzur, añárattu 2 lak thiañ nai, keén goijjó? Eén hoilé, accá, thík asé. Añár zer fóoror 2 bosór zamaire 40,000 tikka mobail diya foré de, kitabot asé né? No mate. Ze? 16,000 tikka falong, 17,000 tikka asmali. 10 din kitabot asé né? Der né? No mate. Tin, tui diya no foriba de di faijjó. Añáttu kurbani foroz no, en gorí neçi táikko de. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Nofoli etebare goille suwab asé náki guná asé? Mato na ze? Beci suwab asé bái. Gorí faille beci behétor. Yar fore kurbani januar hattú gorá forer hoilam, kurbani hontú aiccé hoilam. Kurbani januar ziín asé iín hoilla ówa foribó. Kurbani sóol ekzone gorí faribá de. Hozone gorí no faribá? Ekzon, ek borat, sóol uggúa ek borat. Sóol uggúa ek borat óite háli mone raká foribó de, sóol bosór fura foribó. Ki fura foribó de? Sóol uggúa saite saite ene bosór furaiban lage, dhoóñr óiye bolboilla, ek sair, ek só, sair hosó, só uggúa biyai di zaiba, ibá ki ói giyói? Dhoóñr ói giyói, kintu ki no fura? Ene oinno sóol bosór furai dile tuáñr ibá ki óiye? Hotá buzái no fari bolla. Oinno sóol bosór furai dile tuáñr ibá ki óiye? Dhoóñr, kintu ki no fura? No faribó. No, bosór no fura di no faribá. Sóol bosór fura foribó. Goru 2 bosór fura foribó. Buzá faijjó né no buzá? Ducóinna ówa foribó. Arekkán añárar decót mosola ehón soler de beci, bazo mufti sáb hodún uiththé, decór maze dhoóñr dhoóñr boro boro mufti sáb ókkol uiththé, muc bole kurban gorí no fare. Éilla hodún mufti sáb uiththé añárar decót. No uçé ze? Ze mufti sábe muc kurban gorí no fare hoó, éilla mufti sábor hotá dóriba né náki ze mufti sábe muc kurban gorí faribó hoó, e mufti sábor hotá dóriba? Honnún dóriba? No mato ká ze? Ze mufti sábe muc kurban gorí no faribó hoó, éilla mufti sábor hotáre lun lun moyun ne koó. Bilkúl biccác no goríba. Iín jút mut nadiya fathó mufti sáb. Éilla mufti sábor hotá no dóriba. Muc kurban gorí fari hoó de mufti sáb ibar hotá dóriba de. Añárar bafdada óite muc kurban gorí aiyér, والجاموس من جنس البقر. Iín Fotuwe Cámi Alomgiror ebarot. Iba gorur kisim, etolla muc kurban gorí fare, Bama Vietnam moicíbu, Bama Anucia moicíbu, Bama Indonesia moicíbu. Hono kisimor nanucia nai, hono kisimor kubahat, hórabi ere bútore nai, muc kurban gorí fare fare. Muc uggúa maze hozon gorí fariba? Sátzon. Goru uggúa maze hozon? Sátzon. Sátzon goillé kintu ede ekzone manúic goillé de, zibáye gusso háibar niyote goillé de. Ki háibar niyote? Ken niyote? Hoó de, hoó de. Abu Tar bái, onottú kurban foroz óiye né? Hoó de foroz no. Toóu gorí de añí. Kiyá? Hoó de maincór fuainde idor din luçi fiça loi goru gusso loi háibo, añár fuainde hárikke zai saite aibo. Etolla hoó de añár fuaindóre hom az hom gusso háiballa buli ek borat kurban goróm de ri. Hoi goru uggúa no gole, mato na ze, tóile íba Allah razi goríbolla kurban goijjé né náki gusso háiballa goijjé de? Allattú gusso lage né? لن ينال الله لحومها ولا دماؤها. Allattú gusso yola de no, rokto yola de no. Allaye ki tuwa de? ولكن يناله التقوى منكم. Allaye añárar tokuwa saá de bole, Allar dhor saá de, Allare razi goríbolla hone kurban gore no gore yián saá de. Thík né? Tóile hísabe ki háibar niyote goijjé de óile? Mato na ze. Gusso háibar niyote ho borattú, sát borattú ek borat ki háibar niyote goijjé de óile? Goijjé de óile, na thaka poliya, thale no pobbi, eke zone hore no sobo dukko ba. Ek borat gusso háibar niyot goijjé de yián loi, oso borat ki ói zaibo goi? Mato na ze, dudó mai ki boijjé man? Sona boijjé man, borbad zaibo goi. Etolla bekkúnottún khalisan liwajhillah, Allare razi goríbolla kurban gora óibo. Buzá faijjó né, no buzó? Arekkán añárar decór maze mosala, onora bekkúnottún hailla dinor maze yó aijja no hoó, añáre maincé loó. Aijja din bór añí góttu no nili goromolla. Aijja loó no hoó añáre. Gelde hailla dinor maze homoi 20 zone fusár loi. Kiyé ki fusár loi de hoór de, onora yó, ó hoó de huzure gom óiye, hoiba bana. Goru uggwá ma hozon goli fare hoiye? Mato na ze. Sát zon. Muc uggwá ma hozon? Sát zon. Sát boradottú añí sair borat kurban gorí niya, ar tin borat akika. Ar no mato kaze. Ar akika ho borat? Tin borat, dui borat. No buzó bolla de, dui borat akika, ek borat akika, tin borat akika, sair borat, fañs borat, só borat ki? Kurbani. Ar akika, ar kurbani, goru uggwát no fariba. Goru uggwát? Buzí faijjó né no buzó? Añár kurbani niya, añár báiyor akika, goru uggwá. Ibár akika, añár kurbani, goru uggwá, uggwá fariba. Zar akika loi, tar kurbani loi goru uggwá mai ki gorí no fariba? Joma gorí no fariba. Ekzonor kurbani arekzonor akika ki gorí fariba? Ekkán mosola onorare beci hoilam. Yá buzí faijjó né no buzó? Yar fore kurbani, yá fúrai diyum añí, deri no goijjum de onorare. Ki hoilé? Añárar decór maincé kurban goré de dhowa. Baza maincé hoó de, hoó de, "Baza, añí lou sai no fari de, haram ya. Ó bazi, añí lou sai no fari de. Tuáñra ke zorai dibo se? Idún no sirif moulovi sábore tuáñra de tuáñra, goru zorai dibo bole." Imam sábottu zora no foribo, zar kurbani te zoran nan afzol. Hoó de lou sai no fari, no hádibo. Zar kurbani tattú saá foribo zoraibar cót. Hoó de añáre maiyafua dua goillé, maiyafuain únore saibar cokol gorí diya foribo. Keéngorí cokol gorí diba? Hoó de maiyafuain ede mazé aitó né, morotfuain dór hoó de no aibo. Goru zorot diyo maze bera tera tákile, terbal turbal tákile, ekki gorí ful gorí diyo, maiyafuain de fúnottu sai fare bad. Zar kurbani tattú saá foribo. Zar kurbani tattú saá foribo. Morotfuain óiye de óile bekkúne zora diyan, amai dassai bekkúntu dóra foribo. Zoraibar cómot ki dua foriba? Bismillahi, Allahu Akbar. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Bismillahi, Allahu Akbar. Dua ibá foriyóre ki fora foribo? Yá añárar decór maincé goru zora de duai no zane. Añárar okule táite, decót táite, forikkár amol hoó de fúinno no de, mujahed fati accíl de ítara wa. Ere to bout dhoilla dhai ókkol accíl e zomanat, rin agor zomanat, añára gura táite eriba. Ere bole ek dhai bole goru uggwá loi giyói. Bole goru ibá zora no mane, zora bole, bole tuar de dhar. E zomanat goru zorai de to hone ze hosá ye. E zomanat mizzi. Fatiya goraibálla, kura baik zoraibálla, goru zol zoraibálla, bekkúne keriya gorí rakkílla hare, Acu Ali mizzire. Ze fara mizzi ziba ibá ari. Ebela bole goru zoraibálla mizzire tuar dar honikka lon no fa, mizzi hoçé giyói. Bazarat tazarat hoçé giyói de budiri. Lon no far. Lon no far, tuaite, tuaite mizzir bái uggwá bái, cóñço bái. Ite to no zane zorai. Hoó de tor bái ite to zorai de tuiyo zanibi ai. En uitare hinde. Itare zorai de, hoó de tui zora amar. Ite hoó de walla bilai no zani zorai. No ká zandi, tor báiye zani, ura tui ká no zandi, zora. No zorar maitto zar. To maitto zarar ite dole dua bor dole abar na. Añí no zani, añár bor báiye zane, to añáre dhekka dhekka ane, diye mari. Añí no zani, saba. Añí no zani, añár bor báiye zane, to añáre ki gorí ane, dhekka dhekka ane, ó di félai zore. Óiye ne? Hé? No. Bismillah, Allahu Akbar hoó foribo, homaz kom, eddur loi hoó foribo. Dua lamba no zani gorí fora foribo. Buzá faijjí né no buzá? Yar fore kurbainna goru zorai baade keén goriba? Hoóde kurbainna goru zodi zorai bade góror maze hóiya loiya beci, egana uccí beci, en óile tuáñttu atrafor gorib guribare nodi tuñí górot hái félai faribá. Kintu aññí mori gilé goi, añár farillaye decítte añáre hobostánot nizanné, bekkúne hók adai gorénne farillaye, tóile hísabe añár dhene banor gúnore aññí félai aile óibo náki no félai aile óibo? No mato kaze? No félai aile óibo. Gorib guribar ekka hóbor raikkó. Allah more onora bekkúnore ze hotá hoilam, fúnilam, iín mutabek amol gorí, kurbani mosolare yad gorí, no zani de iínore zane de ítarattú cíki loi, sóhi bábe kurban goríballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Fariyum né ze? Yar fore aññí zaga yíanot waz ari faitte hoitó no sai. Ki Allah hobar né ze? Ar to zaga yíanot táile óiyali uçé. اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Undulus hoódde ekkán town, Raciyar elakar maze foijjé. Ze Undulusor elakar maze korib korib musolmane 900 bosór lóti hókumot goijjé. Zaga ínoré fisóttu Allar naforman ola hári loi felail. Toi Daktor Ikbale ín uzu sai sai hoódde, "Ó Undulusor baha, tuáñrattú hotár monot asé né? Ó Undulusor bagan, ó Undulusor gas, tuáñrar dilor maze kolimar baha accíl de, tuáñrattú monot asé né?" Mosjide Abraror atrafor maa boin ól, bái bondú ól, onorattú e hotá monot asé né? Zaga yíanor maze boi waz goittó de Mole Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaihi. Aijja añárar sena lagai hoçé giyé goi, onora forai felaiyó niki? اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تمہارا، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ Zaga inot boiyére ze hasti waz goittá diba hoçé giyé goi, añárare síñor banai félai giyé goi. Añárattún eddin zagói foribó. Aññí accílom tui de íbar toskara gorát, ziyót boiccí yíyot. Bái ó, ekkún íballa dua goríba. Ze Abu Said sáb rahmatullahi alaihi tottaza mori giyé goi, Me macor 14 tarikot. Añárattú bidai loi giyé goi. Ín bekkúne añárare sobok dedde. Tái no fariyum, zagói foribó. Thík né? Tái no fariyum, zagói foribó. Tái no fariyum, zagói foribó, zagói foribó. Allah bái, dustó. یہ ہے دنیا۔ Mattú fuare senai hári loi felar. Ustadottú cágiridore hári loi felar. Bibittú zamaire hári loi felar de, یہ ہے دنیا۔ E dui dinna duniya yíanor maze. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ Yían ekkán ibrotor zaga bái. Ín buzí, dilor maze senare yad rakí, moutor yad gorí gorí, moutor baador zindigi, Beci kothin óibo de yíanore yad gorí, moutor baador saman duniyattu zuguri zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم لا أوزدنا عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، والشوق إلى لقائك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا إله العالمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára zedún gunágar, ziyakar, hotákar, bodkar. Allah, boro macor boro raitot, Allah, beci mubarok thaimot, Allah, aziya Zilhijja macor 3 tarikor goto rait, ar cúkurbaijja rait, Allah, Zilhijja macor 4 tarikor rait, cúkurbaijja rait, Allah, tor pak zaga mosjid, Allah, añára mosjidor bútore Zilhijja macor 4 tarikor raitot, cúkurbaror agor raitot, Allah, añára zedún mozlum ól, musafer ól, muhajer ól, Allar dorbarot át tuli dua gorir. Allah, añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de Allah. ہر طرف سے ہو کے ہموار تباہ، آ پڑے ہم تیرے در پہ یا الٰہ۔ ہر گھڑی دینے کے تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا وہی ہر مقصود کو۔ الٰہی غرقِ دریائے گناہ، تم می‌دانی و خدا ہستی گواہ۔ گناہ بے عدد ره بر بستم، ہزارہ بار توبہ شکستم۔ زندگانی صرف کردم در بازار طفلی، هیچ حاصل من نکردم در حیات زندگی، 40 ساله عمر عزیزت گذشت، مزاج تو از حال طفل نگشت. نگه دار ما را از راه خطا، خطا در گذار و صوابم نما. همه با هوا، هوا ساختی، دم با مصالح نپرداختی. Allah, zindigi hótom gorí félai di, tui razi ódde ham gorí no fari, Allah. Allah, tui aijjar mojlisore kobul gorí. Allah, tui añárar zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, guná goillé goijjí ri. Allah, zedún guná goijjí, sogira guná, kobira guná, cirik guná, bedat guná, dinor raitor, Allah, foror andoror zedún guná goijjí, beggúnore gathí bandi matár uore loi, Allah, zibonot no goijjóm buli pakka erada loi, Allah, goijjí de loi corminda ói, Allah, beggúne ijtimai dua gorír. Allah, tui añára beggúnor zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, orori, ustad cagirid, Allah, deci baci zedukkún duniyaittú furai giyé goi, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Tamam duniyair musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Kafer mucrekore hedayot de, Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecor rizikore farot gorí de, Allah. Bangladecore dinottú dine develop gorí de, Allah. Bangladecore cúnar Bangla banai de, Allah. Belule de fidiye de, belgole de Brazil foijjonto. Sára duniyair maze zedún dec asé, Allah, Rohingya sára dec nai, Rohingyattú bole dec nai. Allah, dec sára Rohingya ólor gunáre maf gorí di. Allah, Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Allah, fura Rohingyar gunáre maf gorí di. Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah, ar hotodin gór sára, dec sára tákiyum? Ar hoekdin age halka fatala batas baiyé de, Allah, kiyór telfar urai loi giyé goi, kiyór hainda báñgi giyé goi. Muúntu boro boro baric aiyé de, Allah, fet gorér. Rohingya ólor sintaye sul faki zar goi gorome. Ga ga gura góñsi bade kissú nai, Allah. Allah, tui Rohingyar gunáre maf gorí di. Fura Rohingyare Arkanor girós banai de, Allah. Rohingyar hókor maze Arkanore azad gorí de, Allah. Allah Rabbal Alamin. Arkanor mosjid, madrasa, maktab, hefzana, morkaz, koborostan, zaga zomin beggúnore añárar abar ujala goríballa toufik de, Allah. Allah Rabbal Alamin. Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor jan, mal, izzot, aburure hefazot forma, Allah. Tarár rizikore farot gorí de, Allah. Zalem ólor zulum ólottú tarare hefazot forma, Allah. Allah, hókkore zitai di, batelore mitai de, Allah. Allah, biyaram ólor biyaramore cefa gorí de, Allah. Bekosure bana zodi kodi ólore halas gorí de, Allah. Allah, sáhebe dawat Abu Said murubbi bái duniyaittú furai giyé goi de, báiyor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, ibar ala iyal fusiyain, báirain, boinain, báifut baziyain, egana guccí zedún asé, beggúnore sobore jamil ata forma, Allah. Abu Said morhum Mogfur rahmatullahi alaih, ma baf, dada dadi, nana nani zedún duniyaittú furai giyé goi, ibar só beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Ibar koborore rawzatun min riyadil jannah banai de, Allah. Ibar bái boinain, bái fudain, baziyain, fusiyain, egana guccí zedún asé, beggúnor rizikore barot gorí de, Allah. Beggúnor góror maze nomaz foriya, zikir goriya, telawot goriya, faida gorí de, Allah. Allah, aijjar wazore kobul gorí, ibar Allah zibonor gunare maf gorí de, Allah. Ibar fusiyain, bái boinain, báifut baziyain, egana guccí, bibi óite, beggúnore sobore jamil ata forma, Allah. Allah, mori giyé de murubbi, Allah, murda ólor ze sairgán ham gora fore, hozzo biza adai goron, hobor ziyarot goron, sodka herat goron, murdar fuañijja ólor izzot goron. Ei sairgán ham Abu Said sábor egana guccíre goríballa toufik do, Allah. Allah, ibar guná táile maf gorí di, dorojare bulonda gorí do, Allah. Aijja ze tiya foicá hóssa goijjé, inor nemul bodol ata forma, Allah. Sarmi Allah, bála amol ibar namot beci beci goríballa egana guccíre toufik do, Allah. Allah, e mosjidor bani, e madrasar bani, Allah, Maulana Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaih, rahmatan kamilatan wasiatan. Allah, Maulana Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaih, añárattú sena lagaiyóre bidai loi giyé goi de, Maulana sábor kobor azabore maf gorí de, Allah. Maulana sábor hata husur táile ibar hasanat uzu sai maf gorí do, Allah. Ibar nati futi fusiyaindore sobore jamil ata forma, Allah. Allah, ibar bibir gunare maf gorí do, Allah. Ibar sodka jariya hísabe ze madrasa, hefzahana, maktab, mosjid asé, inor hasanat ól bálai ól beggín ibar koboror maze foóñsiballa toufik do, Allah. Allah, aró zedún e bolokor murubbi ól mara giyé, beggúnor kobor azabore maf gorí de, Allah. Aró zedún Rohingya óite, Allah, kolima gún musolman óite duniyaittú mittu óiye, beggúnor kobor azabore maf gorí do, Allah. Allah, añára ze tuta futa gunagar ól, át tuli dua gorir. Allah, añárar átore háli no filai. Allah, mojlisottú uçíbar age age añárar zibonor gunare maf gorí de, Allah. E mosjidor musolli ólor rizikore farot gorí de, Allah. E madrasar bulbuli ólor zehen afzare kúla gorí de, Allah. E madrasar jumla zoruriyatore bilgaibottú fura gorí do, Allah. Rawatebe caharire bilgaibottú muhaiya gorí do, Allah. Musaidin muawinin ólor, Allah, don doulotore ezafa gorí do, Allah. Madrasar zagir raikké de zagir ólor rizikore farot gorí do, Allah. Allah, ulamaye keram ól, hafize Kuran ólor, kurta de tobligi jamator muhabbot atrafor manúc ólor dilor maze faida gorí do, Allah. Allah, e madrasare but banai zagir raikké de atrafor manúc ól beggún óite, madrasar atrafor zedún bái boin asé beggún loi diloi, Allah, añárare jonnot foijjonto foóñsiballa toufik de, Allah. Aijjar maháfilor sóab ín Abu Said sáfor koboror maze sekene sekene foóñsai do Allah. Ibar bibir gunáre maf gorí do Allah. Ibar bibire fuain dóri bukot loi táibolla toufik do Allah. Bái boin dóre nizor bái boin baziyain dóre ador goríbolla toufik de Allah. Allah, añáre kobor azabor sára, jahannamor azabottú basai raikko Allah. Allah, añáre moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori duniyaittú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.